digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Dizi TV obwensu vuomogusi nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Vuomogusi. Dizi TV obwensu chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge TV obwensu vuomogusi nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyo bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV ogusi. Dizi TV obwensu vuomogusi na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times na free to air decoders digital TV na smart TVs. Skania TV yao Dizi TV obwensu vuomogusi chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Dizi TV obwensu vuomogusi nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Skania TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Dizi TV obwensu vuomogusi nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV
na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Ndizi TV obwensu bumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824. Nasemo ya bituka eskuru ya Skyline. Na watu wanaleko kuwekana asekerenge kwene kianga tonyera kwa watu mayanga na raia genderete kupatikana na majibu ya matemu mwakutu na mlango ibene takana leko baka osoka bena nyarako ba gakora libwanere umwaziri wechisemeze keri machoguchi ngakisemambia anene bago kora buyango kwa na kare amare ko bakya banyara ko bago tebingana rai again mega yanere ga ulan chora mega na ko chengi na mega bari ni amana bai boli bati banyara ko bago na ga ga se ko ko chengira amane amate ni aya yo kwenda kiabula amange anere ko baga ngosoka abo abange Kendelea Skyline na bangi ba boy na buka ba bwacha ni banga ba kwa sana sana kwa majo ba kwa kwa sokia ben na kwa mancho igene ngati ya baibuli na bana abange abanyara kwa bawo ikira na gaiga erinde na barabanyara kwa bago sanga amona bara kwa na barabo batutebi ne na barabo na tukoba bago saransara amatamu ayuna ndena kibana kuba bago kora kuru na keteniko anene amachiwa tanya kwa bago soka gati skuru ase abange bago teba omochando omonene nori buna abange banyara kwa baba kwenekia buna banyara kwa bakwenyorera amachibu ayo omancho murigeria gatitu yabana bali banyare ko bakonyora amachibu ayo tumanyitigo tukubana kwa tukwana abapia abanga bali ko Kende amachibu banyare ko basoka ase skuru ya Skyline bari tangoro kumanga incho modepi okubulikuago gucha baibuli balikero kende babwata maisusu kwa machibu yabana abataranyara ko bagagosoka batwara gosemelinga kero kenda machibu ngocha kero muntu tigale mereri amatemu ngosoka
Yemono kabisa timaite gusekatia umwano yuoyo monyare ko ba matemaye gosoka kaiga tunyara ko batu kwana amonere elinde tunyara ko batu kurigereria madam togenda integete abana banyara ko bakoleta bande abanyare kero kende bakoleta amatemu gaiga tugo no tora se skuru ya Skyline ekerenga ekene kwenekia kumanyanga ine amatemu anyare ko bagagosoka nimbate gati ya abana banyara ko bagoisaransera amatemu abo tutuambia jina lako na labda matokeo yameweza kutokea. Kwa majina ni Benesho Nyarega, nilipata alama 377. Tunashukuru tu Mungu ametusaidia na ametujalia, asante. Labda sijui lilikuwa lengo lako ama matarajio yako ungepata maki haya ambayo umepata kufikia sasa? Naam, yalikuwa matarajio yangu na malengo yangu. Namshukuru Mungu. Asante. Sijui unaweza tuambia siri moja ya kuweza kupata matokeo mazuri kama hayo katika miaka 8 ambayo imekwisha pita ukiwa katika shule ya msingi? Unajideterminate, unasoma, yani usikufe moyo, ukae na moyo itakusaidia tu. Asante. Labda sijui shule yako ambayo ni ombi lako ungeweza kujiunga pamoja nao shule ya upili? Ningependa kujiunga na Kapsabet Boys, Mungu akipenda. Labda mwisho baada ya shule ya high school ungependa uwe nani katika maishani? Ningependa kuwa daktari, hiyo ndio maombi yangu. Pia mwana sana umwancho mwigiringati y'abana abanyareko babakora bya amatemu abo amachibu anyareko bagagosoka bene eskuru ya Skyline Friends yirensemo ya bitukagaiga tugenda ko batugusangana gati y'abana indoche nari gaiga nere ototebirie tari yago na kiro kende kwanyarire amachibu hago. Kwa majina ni Yobe Shomboga Maru. Tegete Yobe shunyareko bukurigire kamereria. Ya nimepata majibu yangu ni 374 na namshukuru Mungu kwa hiyo marks kwa sababu sikutarajia hayo. Labda shule yako ya upili ungependa uweze kujiunga nayo? Ya ningependa nijiunge na Kisi School, hiyo shule ya upili. Na baada ya shule ungependa uwe nani katika maisha yako? Ningependa kukaa lawyer. Lawyer? Ya. Pia mwana sana ngati y'abana bali bagenda ko bakwenekianga amachibu ago anyare ko bagagosoka mugaso obona togenda ko batugusanga se skuru ya Skyline na boire na intege totabire tari yagondireri uregere kamereri ototabie amachibu agasokira na kirikende amagisalenga kwanyorira. Kwa majina ni Joshua Mchari Burula, nilipata alama 369. Nashukuru Mungu kwa alama hizo na hapo, na tena nataka kujiunga na shule ya upili ya Mangu. Ndio nataka nijiunge nao, nataka kukaa engineer hapo mbeleni. Labda sijui ni bidii ulikuwa unatia ushirikiano kati ya walimu wazazi namna gani ambayo yameweza kukufanikisha uweze kupata alama kama nzuri hiyo? Nilikuwa na jana tena wazazi ndio wamenipatia hii kwa kupata hii alama, na ninafurahi sana kwa kupata hii alama. Sikuwa natarajia kabisa. Asante sana mwancho murigireria omogoko omochengo ase skuru ya Skyline ase abaibori amona abaroke bagenda tuko bakwenekia ngabanyare ko bagucengera anene amachibu ya matemu ayenyara ko bagagosoka emambia ya bono ninde gaiga nande no mwana oyomo otatebire tari yago ni nani na majibu yametokea na ulikuwa na alama ngapi? My name is actually Ivana Esther Magwara. I'm from Skyline Friends School. I actually scored 356 and I'm proud of it. Maybe what was the secret behind scoring such a kind of good marks? Being prayerful, thankful to my teachers, my parents who have been supporting me through this year, and to my fellow students. So thank you. What would you wish to become maybe in the future? I would like to be a journalist and advertise at Citizen TV. Pia mwana kegima ngati ya abana abanyareko bakwenekia amachibu ya matemu abanyareko bagasoka omochando omwanchu murigeria kurumambini go bairoro chiskuru chinga njira nyarako bachikonyora amachibu abo ikubatakana kero kende na abange bagotabanga nigo omochando lengoro ase network lakini goikira boni gabono niga amachibu ayo agocha eyemo ase eyemo togenda ko batugutana chiskuru ime county ya Kisi kwenekenga tonyera ko batugusanga amona barabo amachibu ayenyale ko bagagosoka ase emambia ya bono timanye timadamu kero kende nere ure omokonyi bwa omwarimu monene ase skuru eye amachibu kagenda to ko bagagocha timanye timadamu kero kende ekirenga kinu ne eskoye inu mwabigite ensemwe ngamaracha kabokoba mugwikirania eminiskonere ye ntogenderete kwa kama chibu ayi abana bonsi taraso onsi but ntokanyete by the hopefully tukoli tara erankonyero toli means ko yaitu but we hope for the best. Yes nere imwe asete tinga kero kende muranyara ko mugwikirania gwikira boniga emini yaito yarenge 390
hopefully nkonyanyora turi. Yes. Gwikira bone igakero kende na matemu ali nyarza ko bagasoko mwakuru nyarza ko bogweta gwikira bone gase ayachire murocenga mugenda to kwa muguska igoro gose ekewango kina kire. Elinalire itori tangani nandi gakoerra. Ntwana okora KCP kabere. This is the first and last, and we are happy that we are doing our best. Biemano kegima ngati ya ababugatani bechisemi kurwase skuru ya Skyline abagenda tukoba kwenekinga ababwatokire omugoko obo kubatukana Majibu yanyara ko bagasoka aneneri tkoria rero na amatemo nyara ko bagakorarigwa bene nere omwaziri bechisemi Ezekiel Machogwa emambi litkoria rero asabange babwate ogosemeri yoranga naro are yomurobiri omwele kabisa uria o 844 asabone serikali yanyara ko bekwenekia yanyara ko begosoa ase omurobiri uria OCBC ntoka ko batokwanira amange ekero kende elinde tunyare ko batokomanyana ra yagendrete singa kitoranyare ko batogo iskera chiskuru ao onye Brighton Makori ikongigwete korwase studio no nyare ko ba gogonte bia kero kende no nyare ko bakogenda no muroberi korendeka turagenda da skuru ende nyare ko batogocha emo ase yamna gokomanya nara yagendrete chinga ki eserikali nyare ko beko bwatoka bene Majibu yamatemikira sikatana gatato omwako chiri ubere na merongo bere netato. Kaunti chitoetanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoder